Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao o le aso 5 o Tesema 2023. Sa faasilasila e le Palemia Christopher Luxon o le a faaopoopo tupe ia e maua mo le Working for Families pe fesoasoani ai i aiga e faigaluega ai ai tamaiti i lalo ifo o le 18 tausaga le matutua. Ma o le a amata atu i le aso 1 o Aperila 2024 mo aiga o lo o maua le $136 i le vaiaso, o le a siitia i le tai $144 i le vaiaso po o le $8 faaopoopo, ma le $111 o le a siitia i le $117 i le vaiaso. O le Best Start o le a siitia mai le $69 i le $73 i le vaiaso pe a aveese le lafoga po o le $4 faaopoopo i le vaiaso. Na faaalia e le Palemia, sa matua afaina aiga i le tau o le soifuaga i lalo o le taitaiga a le Labour mo tausaga e ono, ma o le a fesoasoani lea siitaga mo i latou o lo o moomiaina. E $769 miliona o le a faaaluina ai mo le 4 tausaga. Sa faamaonia foi e Luxon o le a mataituina le Faigamalo o le Faletupe Faaleoleo i le faia lea o se fuafuaga aloaia e faaitiitia ai le siitia o le tau o le soifuaga ma o ia vaega uma e i totonu o vaega faatino a le Malo i aso e 100 muamua o la latou nofoaiga. Sa faailoa i le aso ananafi se lapataiga a leoleo i le ono poloka o feoaiga i le auala tele i le motu i Matu i le aso, ona o nisi o solo tetee o lo o fuafuaina. Ua valaau le Vaega Faaupufai a Māori i le atunuu ina ia solo tetee ia talafeauga ma le tatalaga o le Palemene e tali atu ai polisi a le Faigamalo Soofaatasi e faatatau i pulega vaavaalua Māori ma le Malo faapea i le feagaiga i Waitangi. Na faaalia e le isi taitai o le Te Pāti Māori, Debbie Ngarewa Packer, ua taumafai le Malo ua i ai nei e toe aveese mea uma sa faia ma taumafai i ai ina ia ola tutusa tagata ma taumafai e tausisia le filemu o tagata i Aotearoa. Na faamaonia e le Komesina Lagolago o Leoleo o lo o galulue la latou Matagaluega ma i latou o lo o faatulagaina ia solo tetee ina ia tuuina atu fautuaga i tagata ina ia savavali i ala o le Tulafono ma ia mataitu foi le saogalemu. O le a i ai ni vaega mo le puipuiga o tagata ina ne i aafia i ni faalavelave i luga o auala tetele. Mai lava i Tāmaki Makaurau e oo i Wellingtone, o le a i ai ni poloka i feoaiga. O le afiafi ananafi na fai ai le faauuga mo fanau Pasefika ua faamanuiaina i faailoga eseese i le University o Victoria i Wellingtone, le Te Herenga Waka. Sa patipatia ai e le University faapea fanau faauu ma o latou aiga. Taumafaiga a fanau Pasefika ua maea aoaoga ma faamanuiaina i faailoga pei ona sailiili i ai. O tumaga masani a le Pasefika e amata lava i le tatalo ma sauniga lotu. Sa faafeiloaia foi le mamalu o le aofia aemaise malo faaaloalogia, o upu faalaeiau ma faalototele mai le pulega o le Iunivesite, aemaise o folasaga i vaega ua ausia e fanau Pasefika ma na tolaulau alo ma fanau i a latou faailoga ua faamanuiaina ai. Na tali leleia foi latou uma sa auai i le taumafataga o faafiafiaga ma nisi o vaega taua sa faapitoa mo le au faauu i le faaiuga o lenei tausaga. Sa faitioina le Minisita o Tupe Nicola Willis le faigamalo ua mavae atu e faapea sa o latou saili auala e nana ai le tulaga o lo o i ai tupe nono mo ni taimi pupuu. Na saunoa Willis e ono faia ni suiga o le Tulafono o le Public Finance e puipui ai mai ni ituaiga suiga faapea. Na faaalia e le sa avea ma Minisita o Tupe i le faigamalo a le Labour, Grant Robertson, o le faasea le tamaitai Minisita o se gaoioiga lea e faia e se tagata ua le mafai ona faapaleni a latou folafolaga o lafoga. E tata'i ese ai manatu ma lagona ma ua faailoa ai foi e le o faitauina e le Minisita le paketi. Sa laga e Willis i luma o lau tusitala ni ona atugaluga e faapea e teletele ni lu'itau i tulaga o tupe o lea ua pasi atu i o latou lima mai le faigamalo ua mavae atu. O lo o ia mauaina lava fautuaga e le gata o le aofaiga o ia lu'itau ma ni fofō o lo o i ai e tali ai ia atugaluga. Na saunoa ai Willis e i lona manatu, sa poto tele le faigamalo ua mavae atu i auala e faafoliga mai o lo o lelei tupe peitai e le o le tulaga lea o i ai. Na faaalia e Robertson, o le lisi lea o lo o tolaulau e le Minisita ua leva ona i ai, ma o le mea lea e ta'u o le paketi e tuu atu i tausaga taitasi. O se vaega pei ona taua le Minisita e faapea o lo o nanā, o lo o maua uma le pakete ma o lo o i le itulau 89 pei ona saunoa Robertson ma afai ae le i oo le faitau o le Minisita i le itulau 89 ona popole ai lea o lona loto i le ituaiga o Minisita o Tupe o le a i ai Willis, pei ona saunoa le sooupu o tupe o le Vaega Faaupufai a le Labour. O le aso 20 o Tesema o le a tolaulau ai se paketi laitiiti a le Malo pei ona faaalia e Willis. Na faatonuina le Minisita o Felauaiga Simon Brown le aufaigaluega a le Waka Kotahi ina ia amata faamuamua nei loa ona faaaogaina le igoa faa-Peretania o le Matagaluega i fesootaiga. Sa lipotia e le One News o le faamatalaga sooupu o le Minisita i le po anapō na taua ai I se fonotaga ma sui o le felauaiga, na fautuaina ai le Minisita le NZTA e uiga i le maliliega a le Faigamalo Soofaatasi e faaaoga igoa Māori ma ia faamautinoa e i ai la latou fuafuaga ia vave ona tino mai lea tulaga. O se vaega o le maliliega a le Faigamalo ma le New Zealand First, na ioe ai le Faigamalo fou ina ia faamautinoa e faamuamua lava le igoa faa-Peretania o Matagaluega a le Malo vagana ai lālā ia e faapitoa tonu i Māori. Na lipotia e le One News, na faia se folasaga a le aufaigaluega sinia a le lālā o felauaiga ona o se faatonuga mai le Pule Sili Nicole Rosie o le a faaigoaina o le New Zealand Transport Agency Waka Kotahi. Sa fesiligia le Palemia i le aso ananafi e faatatau i le suiga ma na ia saunoa o se tasi lea o vaega ua maea ona latou fuafuaina, ma o le a tele nisi faamatalaga e faia i ai i nai masina o lumanai. Na aveesea lava ma le iloa nisi o mea o lo o aofia i le suesuega a leoleo i le uma o le ola o le pepe o Rue i Lower Hutt ma sa fufulu ma faamamā a o le i taunuu atu leoleo. Na uma le ola o Baby Rue po o Ruthless Empire Ahipene Wall a o le i atoa lona lua tausaga. Na maua atu e le fale e nofo ai, ua aafia i ni manuaga mai se faogalima ogaoga itaita ma na ave i le falemai i le Hutt i le aso 22 o Oketopa. Ua toe ofoina atu e le leoleo suesue Nick Pritchard se talosaga fou mo so o se tasi na vaaia i ia meatotino e i ai le sootaga ma le mataupu, po o ai foi e silafia se mea o i ai ia vaega o lo o sailia. O ni vaega o se masini komipiuta ma se ie ufi moega ia o lo o fia maua e leoleo mai ai lo latou talitonuga sa aveesea mai le fale na uma ai le ola o Baby Rue. Afai na i ai se tasi tagata na faaaogaina se taavale lanu efuefu meamata 1994 Nissan Sentra numera TE 6972, o tagata tonu ia na tiaina ia faamaumauga e aoga i molimau mo le suesuega pei ona taua e leoleo. E faa-60 na fai le suega ave taavale o se tagata i Peretania lea na faatoa pasi ai ma ua ia faatuina ai le matatia o le tagata e pito sili ona tele ana suega ave taavale na faia i Peretania ma faatoa maua ai lona laisene pei ona lipotia e le Guardian. E lua vaega o le suega ma e faia i le aso e tasi. O le vaega muamua e filifili ai le mataitusi ma le tali o lo o i ai e faatatau i Tulafono i luga o auala tetele, a o le suega lona lua e fua i luga o le iloa o le tagata i vaega e lamatia ai lo latou saogalemu. E 1,380 pauni po o le $2,824 Niu Sila na faaaluina e lea tagata i ana suega, ma le tusa ma le 60 itula o le i pasi lana suega lona 60. E i ai foi se isi avetaavale faa-57 ona sue le suega faatoa pasi ai i totonu lava o Peretania. O ia faamaumauga mai avetaavale mo laisene aoao na pasi a latou suega i le afa muamua o le 2023. I taaloga, o le a faaauau ona taalo Beauden Barrett i Aotearoa mo le isi 4 tausaga o lumanai ina ua toe saini le Iuni Lakapia Niu Sila faapea ai ma le Blues e oo atu i le faaiuga o le 2027 le tausaga o le isi ipu o le lalolagi. O le taimi nei o lo o taalo Barrett i Iapani mo le Toyota Verblitz, peitai, o le avanoa mo le filifiliga o le Olopeleki i le 2024, ae toe liliu mai i le lakapi Supa i le 2025. O le ipu o le lalolagi o le lakapi taitoa-15 a alii e faia lea i Ausetalia i le 2027. Sa tulaga fa Samoa i le aofaiga o pine i taaloga a le Pasefika lea na talimalo ai le Atu Solomona. Faamaumauga mai le aso 2 o Tesema, o lo o tulaga muamua ai Niu Kaletonia i pine auro 82, tulaga lua Tahiti e 57 auro, lona tolu Ausetalia e 50 auro, lona fa Samoa e 34 auro, 21 pine siliva ma pine apamemea e 21. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei taeao.